Minum. Kok di kasur berdiri ya? Yang warna kuning. Nyokapnya? Minum dulu. Iya. Lu dia begini. Saya kata Erni. Nggak ada. Tapi berarti tadi siapa yang lewat ya? Tanya dong. Yang lewat mungkin Pasnya bisa jawab kali. Tiap punya yang lo tuh bersihin. Benar. Nggak tahu. Bila jawabannya juga akan 2 kata juga. Anjing, Datin 500.000 sekarang murah buat lu, Tin. Apa? Setelah dicabut. Lu udah swipe belum? Udah, non reaktif. Soalnya abu-abu. Programnya ya. Yuk. Makan minuman. Kalau lagi kayak begini gue kabur. Enggak, lu ngapain tadi? Apa gue belum batuk. Ngapain? Kenapa lu batuk so imut anjing? Lanjut ya. Udah. Bahkan sampai episode terakhir, Red. Kalau makan jangan nafas, bangsat.